Хаммагыз кадерле достар, төркемдәшләр, хәвефсез ял итү оештыру иң тәүдә программа. Әгәр дә программа бик кызыклы була икән, программа балалар һәм ата-әсәләр яраталар икән, бuna ошо безнең яйлау программаһын һәмак безнең ул балалар бер кайда ла ашыкмайдар, бер кайда ла касырга йыенмайдар, бер кайда ла бүтән эш менән уйламайдар, тик ошо программага ингән сорауларда катнашып һәм үзем катнашып эшләйләр һәм күп ошо яйлау программаһын менән һәйбәт итеп үткәргән кеше, бик аңлап, укып үткәргән кеше бер касанда зарланмай инде. Бездә шулай, бездә булай булды дип һәм бөтәһе лә канәгать булып, балалар да, ата-әсәләр дә, укытучылар да, әйдәүчеләр дә канәгать булып кала дип уйлыйм инде мин. Шуның өчен мин шул тикем тагыла үтенеп сораем, ошо программаны һәйбәт итеп күп бөтенегез дә алып иттегез бугай инде. Инде бик кызыклы программа. Барлык Россиянең территорияларында ана шундый программа булдырырга теләйләр. Мин тагыла кабатлап әйтәм инде үткәндәге һәмак мондый программаны мин беренче тапкыр күрәм. Минем тәҗрибәм зур. 12 ел буе Мәгариф министрлыгында эшләнем бит инде һәм шуның 16-17 елын яйгы ял менән элек яйгы генә ял ине. Хәзер бит инде еллык әйләнәһендә оештырылган ял үзәкләре эшләй. Мин шул 17 ел буе ошо балаларның ялын оештыру менән шөгыльләндем. Һәм бөтә тәҗрибә, бөтә регионнардагы тәҗрибәләрне күрдем. Шуның өчен бу программа бик кирәкле, бик фәһемле. Һәм Мәрьям апа әйтә бит инде, һәрбер бала, һәрбер сарала үзем катнашырга тиеш. Һәм ул шулай килеп тә сыга. Илап торган, сиреп торган балалар юк. Булган хәлдә лә улар 1-2 көннән өйрәнеп китәләр һәм лагердан кайталар ла килмәй. Шуның өчен тагыла кабатлап сораем, программаны һәйбәт итеп, бuna һәрберегезнең кулында программаны һәйбәт итеп карагыз, безгә һораулар бирегез, һорауларыгызны языгыз. Шуның өчен инде мына миңа һораулар килде, сертификат буенча гына. Программаның истәлеге буенча бер һорауда алганым юк әле. Шуның өчен мин без һәм Мәрьям апа һораулар көтеп калабыз. Илгизәр Дикатович бик матур гимнда алган. Улар Баймак районында Мәрьям апа Курай байрамы үткәргән иде һәм бу Курай байрамы үткәргәндә шул тигән матур итеп гимнда хор менән йырланалар бит инде һәм бuna шул тигән матур итеп язылган бу гимн. Шуның өчен ошо гимнды өйрәнә башлагыз, өйрәнегез һәм балаларыгызга өйрәтегез. Бик шәп гимн. Шул минең әлеңге яңалыктарым шул. Азбира Магаруфовнага хүз бирәбез. Ул Карайдел районыннан һәм ул шул тигән матур итеп безгә былтыр онлайн лагерда оештырышты, үзе катнашты һәм үзендә үткәрде һәм үзенең мәктәбендә бик матур итеп оештыра. Азбира Магаруфовна һезгә хүз бирәм. Хәерле кис, Мәрьям апай, Мәрүә Мирсаитовна, һезнең барыгызны ла коллегаларым киске хәерле кис дип бөтәгезгә лә эндәшәм. Мин ысынлап та Карайдел районында яйлауды миңә тиклем башкорт теле укытучыларыннан башка ишеткән кеше юк ине. Гел бездә шул рус телендә звездочка, салют, солнышко дигән лагерьлар гына эшләп килә ине. Мин башта иң зур рәхмәтемне һеҙгә еткерәм, Мәрьям апай. Бына кулымда ошо программаны укып, һеҙ безгә онлайн түгел, Өфөлә йыйып, безгә ошо лагерьда нисек оештырырга өйрәткәндән һуң, ошо программаның беренче битеннән һуңгы битенә тиклем бик игътибар менән һеҙ нисек әйтәһегеҙ, башта укып сығыу кәрәк. Укып сыҡҡандан һуң ғына, әгәр аңлашылмаған ере булһа, Мәрьям апай менән Мәрүә Мирсаитовнаға шылтыратып, һорауҙарығыҙҙы бирергә кәрәк. Мына ошо программаны укып сыҡҡандан һуң инде Мәрьям апайҙың программаһына таянып, безнең Карайдел районында унлар ырыуы өстөнлөк алған һәм балыҡсы ырыуы, танып ырыуҙары бар. Шуға күрә мин ошо программаға таянып, үҙемдең унлар ырыуы программаһын төҙөнөм. Һәм балаларға, мәсәлән, алғанда инде менән бында нисек яҙылған, шуннан сыҡмайынса, үҙебеҙҙең ерле материалдарҙы алып, үҙебеҙҙең тәбиғәтте өйрәнеү, уларҙың беҙҙең райондың шәхестәре менән таныштырыу эштәрен ошо лагерҙа ойошторабыҙ. Тағы ла шуны әйтергә кәрәк,
Мәсәлән, алганда инде Касим Дәүләткилдиев конкурсы тип үткәрмәйбез без, үткәрәбез үзебезнең районыбызның рәссамын алып. Данил Зарипов, Ленар Сафин, Рәис Фаизов кебек билдәле безнең райондың рәссамдары менән балаларны якындан таныштырабыз, уларны кунакка сакырабыз. Шул эшемде оештырган вакытта бик зур миңа ярдәмгә килә Өләсәйдәр клубы. Тагыла бер зур иттереп рәхмәт әйтәм Мәрьям апай һезгә. Ни өчен дигәндә Өләсәйдәрнең бит инде клуб дип әйтәбез. Өләсәйдәрнең йыйыны, менә ошо йыйында халкым һезгә шуны әйтәм, китабы буенча без Өләсәйдәр менән бергә бында бит инде рухи байлык турасында һүз бара. Ошо китапка таянып Өләсәйдәр миңа үзебезнең ял итү үзәгендә яйлауда нык зур ярдәмдарын күрһәтәләр. Улар килеп әкияттәр һөйләйдәр, югалган мәкалдәрне без тергеҙәбез. Безнең районга хас булган мәкалдәр генә бар. Тик безнең районда гына үткәрелгән уендар бар. Безнең районга гына ярашлы ниндәйдер тагы саралар бар. Шуларның бөтәһендә башҡорт телендә рус балалары менән, мишәр балалары менән башҡорт телендә үткәрергә тырышабыҙ. Бәлкем һөйләгән ваҡытта ниндәйҙер хаталарыбыҙ да бардыр. Үҙебеҙҙең диалект дип әйтәбеҙ бит инде, көнбайыш, төньяҡ көнбайыш диалекты. Шул, әгәр балалар шиғырҙарын йәки йырҙарын ошо диалект менән йырлай һөйләй икән, беҙ уларға һин хаталы шиғырҙы һөйләнең тип әйтмәйбеҙ. Киреһенсә, уға мәрәй биреп, бына ошонда әйткәнсә мәрәй биреп, баланы ҡыуандырабыҙ. Мәрәй дигәнгә килеп еткәндә, шуны әйтер инем, мәрәй биргән ваҡытта беҙ, Мәрйәм апай әйтә инде, 5 мәрәй биреп бармағыҙ тип. Беҙ 5 мәрәй түгел, көнөнә бала бик актив ҡатнашып эшләй икән, 1 мәрәй бирәбеҙ. Актив булмағаныраҡ, әҙерәк һәләтен асып бөтөрмәгән балаға 0,75, 0,5 тигән мәрәйҙәр бирәбеҙ. Ни өсөн тигәндә, дөрөҫөн әйтә Мәрйәм апай, йәрминкә ваҡытында ял итеү үҙәгенең теге һаубуллашыу көнөндә балаларға беҙ уны тәм-том менән, мәктәпкә кәрәк-яраҡ мәктәп әсбаптары менән уларға ошо мәрәйҙе әйләндереп бирәбеҙ инде. Шулай дөрөҫ әйтәм бит, әйме, Мәрйәм апай? Шулай иттереп мәрәйҙе беҙ әйбергә алыштырабыҙ инде. Аҡсаға әйләнә. Аҡсаға алыштырабыҙ да, шуны аҙаҡ инде уҡыу әсбаптарына, уҡыу кәрәк-яраҡтарына, тәм-томдарға алыштырып бирәбеҙ. Шунан беренсе көндән үк Мәрйәм апай кисә беҙгә нисек һөйләне, минең эшем менә ошо программанан тайпылмайынса эшләне. Менә нисек теге төп ырыу булыуы, шунан унлар ырыуы, минең төп ырыу, ҡунаҡҡа киләләр миңә танып ырыу менән балыҡсы ырыуҙары, төп ырыу алдан уҡ әҙерләнә, девизыбыҙ бар, шунан анда нимәләр, уран, ҡош, ағасыбыҙ, шунан һәр береһенең йыры бар. Йырҙарҙы инде беҙ интернеттан алып, Мәрйәм апай, һеҙҙең башҡорт телен беләһегеҙме, шунан теге контактта тағын йәйләү, беҙҙең бар бит инде республика ял итеү үҙәге, шундағы йырҙарҙы алып, беҙ балаларға өйрәтәбеҙ. Шунан тағы нимәләрҙе әйтергә кәрәк? Тағы ла ашатыу проблемаһы ла бар бит инде. Аҡса һәр бер балаға 100 һумдан бүленгәс, уларҙы шул кимәлдә ашатыу ҙа кәрәк. Ашатҡан ваҡытта, мин Роспотребнадзор тикшереү менән килгән ваҡытта уҫаллашып, былай тип әйттем. Мин башҡортса лагерь үткәрәм, шуға күрә минең менюым да, әйме меню, башҡортса буларға тейеш тип. Шуан, онда бит инде яҙылған, например, рисовая каша вязкая тип. Мин янына рисовая каша тип яҙам, үҙем дөгө бутҡаһы, һөттә бешкән дөгө бутҡаһы тип яҙам. Шулай иттереп, минең менюм тик башҡортса ғына, башҡорт телендә. Шуан яҙылған бөтә яҙыуҙар да, ингәндә ҡуйылған һүҙҙәр ҙә, флагым да
Bütün эшләнгән эштәрдә башкортча алып барырга тырышам. Ни өчен дигәндә, башлангыч сыйныф укытучылары миңа тәрбиячләр булып киләләр, 10-11 класс укучыларын, 11ләрне бик ялып итмәйм инде, 8-9-10 класс укучыларын мин әйдәүчеләр иттереп яныма алырга тырышам. Ни өчен дигәндә, безнең мәктәптә бик һәләтле укучылар күп. Улар бәләкәй балаларга биюдәр, йырдар өйрәтүдә ярдәм итәләр. Шуннан биюгә килгәндә инде иртән-иртүк безнең гимнастика дигән һүз юк. Безнең килеп туктап бетәбез дә, кулды кулга куябыз да, беймәгән башкорт юк дибез дә, башкорт көенә тыпылдатып биеп китәбез. Кем нисек булдыра? Шуннан шул нидән интернеттан карап башкорт биюләрен өйрәнәбез, башкорт элементтарын өйрәнәбез, башкорттың бизәкләрен өйрәнәбез. Ни өчен дигәндә, менә үзегез Мәрьям апайлар күргәндер инде, килеп ингәч тә безнең мәктәпкә раздевалка тора, сисену урыны. Шул сисену урынының өстеннән ошлай мин башкорт бизәкләре куеп сыктым. Килеп инү менән рус мәктәбендә башкорт бизәкләре тора. Менә шундай инде ел буена балалар ошо яйлауга әзерлек эше алып бара. Ни өчен дигәндә, дәресләрдә Мәрьям апайның ошо китабында бирелгән югалган мәкаләләр менән мин ел буена эшләйм. Эшләйм дә, менә мәсәлән, шундай мәкаләдә бирәм. Егет булһа ебеп тормас, ебеп торһа егет булмас. Нимәне аңлата? Ана балалар аңлатып бирәләр инде. Башта мин аларга руссаһында әйтәм, шуннан башкортчаһында әйтәм, уны дәфтәрләргә язып, уларны бер тикшереп, ниндәй буларга тиеш егет кеше булгас, армия сафтарында да хезмәт итәргә тиеш, ул куркып тормаска тиеш, ебеп тормаска тиеш. Шулай иттереп, эште дәрес вакытында да ошо югалган мәкаләләр өстендә эшләйм. Шуннан бигрәк тә балаларга нык акчаны Әлия бында микән? Әлия. Безнең. Алия больницала пока йөреп ята инде. Кайтып җитмәгәндә. Әлиягә зур рәхмәтлемен. Ни өчен дигәндә, менә Дамир Әделбәев үзләре һәм кино Башкортстан, без бит инде ошоны гимн итеп йырлайбыз. Шул гимнда Әлия миңа яздырып ебәрде. Яздырган язу буенча без өйрәнеп балаларыбыз белән, балаларга да бик нык охшай. Шул мине йырлайбыз инде. Гимнда һәр көн йырлайбыз. Кайтып киткәндә дә йырлап кайтып китәбез. Бер куплетын булса ла йырлап, ошылай һаубуллашып, башында аскан вакытта да ошо yerдә йырлап, балалар һәр көн нинди дә булса башкортча һүзле өйрәнә. Урал батыр эпосы турасында әйтәмен. Урал батыр эпосын балаларга, рус балалары, мишәр балалары булгас, башта руссаһын аңлатып, Мәрьям апай үткән вакытта әйткәйнегез инде, руссаһы дөрес тәрҗемә ителмәгән. Тәрҗемәне бит инде без үзебез укытучы булгас, без тәрбияви якка борып, без Урал батыр эпосының ата-әсәләр менән һәр вакыт ата-әсәләрне тыңлап, уларның кәңәшләрен тотып, олылар әйткән һүзләргә кулак һалып, авыл җирендә яшәгәс безгә бигрәк тә ошолай иттереп без бергәләп балалар менән Урал батыр эпосын как тәрбияви материал итеп тә дәресләрдә ел буена кулланабыз. Урал батыр эпосын Аллаһы бирһә, быел без үзебезнең ял итү үзәгендә флешмоб эшләп, матур иттереп һәрбер бала бер юлма, бер һүзме, 2 юлма, 5 юлма шуларны эшләп, монда бик матур урманыбыз бар, Шиләк дигән, шул урманга барып, шул урманда матур иттереп видео төшерергә исәп тотабыз, әгәр дә кулдан килеп сыкһа. Шуннан музейларга килгәндә, безнең музей, әллә ни күп музейдар юк инде, бик ордаклы шәхестәрдән, йырсылардан Ришат Галиханов үткән ел безнең кайтты, онлайн гына осрашу булгас, бик үк теге, ой, менә ис китмәле булды осрашу дип әйтеп булмай, уның йырдарын тыңлап, ошолай интерактив тактала, уны күрһәтеп балаларга, уның йырдарын карыйдылым дигән йырын өйрәнеп, карыйдыл турында нинди шигырьләр бар, нинди язучылар бар, шуларның исемдәре менән осрашып, исем түгелдәре инде бакыйлыкка күскәндәре менән бер интерактив тактала уларны күрһәтеп, уларның шигырьләрен һөйләү конкурсына оештырабыз.
Тағы неме тұрып қалды? Неме тұрып қалды? Азбира Мангаровна, шул тиген матур һөйләнегез, әйбәт. Без Мәрьям Сабирьяновна белән барып күреп килдек, укучылар белән очраштык. Бына бик нык шәп нәмәкәй, бик шәп эшләй Азбира Мангаровна. Укучылар да шулай эшләйдер. Бына яйләү, тормыш һабактары, аргымак, Мәрьям апайның нинди китаптары бар? Бына ошо китаптар буенча яйләү генә түгел, яйләүдәге өйрәнгән нәмәләрне дәресләрдә кулланалар. Дәресләрдә кулланган нәмәләрне яйләүдә кулланалар. Шул тиклем матур килеп чыга бәйләнеш. Бына ошо бәйләнеште булдыру турында шуннан һуң рус мәктәбендә нисек итеп рус һәм башкорт катнаш булган мәктәптә нисек итеп яйләүде үткәрергә дигән һорауга укытучыларга Азбира Мангаровна җавап бирде. Чөнки кайһы бер мәктәптәр бар, урыс мәктәптәре, русча укыйлар. Башкорт балалары, улар күп. Бына шундый, мәсәлән, 30, 40, 25, 60 бала булырга мөмкин бер группала яйләүдә. Шуның өчен һез үзегез карагыз, башкорт балаларында, мына мин Миякә районында загородный лагерьда бик матур итеп эшләгән 2 ел эшләне бер укытучы ул китте инде хәзер. Ул булай итте. 25 баланы, башкорт балаһын һайлап алдыла, үзенең программаһы яйләү буенча үткәрде. Параллель рәвештә бүтән программа бара, һәм бу яйләү бара. Бер-берсенә камасалау юк. Бәлки байытып кына куялар бер-берсен. Бuna шулай эшләргә мөмкин. Мәктәптәрдә дә шулай эшләргә мөмкин. Мәрьям апай ултырала әйткән инде бит инде. Һәм бuna әлбиттә кыен. Бuna Азбира Мангаровна әйткән кәңәшләргә колак халып эшләһәң, ул килеп чыга. Зур рәхмәт Азбира Мангаровна. Һорауларыгыз бармы? Тагыла. Әйтер һүзегез беттеме? Тагы бер генә һүз әйтәм әле. Тагы бер генә һүз әйтәм. Мәгариф министрлыгы быел безнең милли ризыктар конкурсы оештырган. Ул положение менән танышыгыздыр бит инде. Бөтә укытучыларга да ибәрелде, бөтә мәктәптәргә лә. Һәм балаларны без быел милли ризыктардан нисек итеп үткәрү өстендә эшләнек бер азна буена һәм милли ризыктарды эшләгән вакытта мастер-класстар повар, ашнаксыларды сакырып, без мастер-класстар күрһәттек. Был менә Мәгариф министрлыгына мин зур рәхмәтемне белдерим. Ни өчен дигәндә балалар тукма, салма дигән һүзләрнең нимә икәнләрен үз куллары менән күреп, үзләре эшләп, ошоны күрделәр. Шуннан был эште башлаган вакытта иң беренче ата-әсәләр менән дуслашу кирәк. Ата-әсәләрнең ярдәме кирәк. Уларһыз бер нисек тә булмай. Шуңа күрә ата-әсәләргә яхшы дәшеп, ел буена уларды ошо яйләүгә әзерлек эше алып барырга кирәк. Уларды да сакырып, улар белән бергә бейеп, бергә йырлап, шулай итеп яшәргә. Шуннан кружоктарга килгәндә инде бездә бит инде түңәрәктәрдә эшли. Профильле лагерь булгас, менә монда профильле тиелгән бит инде. Шуңа күрә без башкорт хавут хабаларын эшләнек, билеттәрдә эшләнек. Шуннан кружоктардың гер кружогы, бию кружоктары алып барылды түңәрәктәре. Шул рәхмәт игътибарыгыз өчен. Мәрьям апай, тагы бер тапкыр Мәрвә Мирсаитовна һезнең алдыгызда, Мәрьям апай алдында баш иям һәм горурланам һезнең менән. Кулдан килгәнчә тагыла шәп иттереп эшләргә тырышырмын дигән һезгә һүз бирәм. Amin. Рәхмәт Азбира Мангаровна. Һорауларыгыз булыр дип уйлыйм. Аллаһ бирһен. Әле Гөлнара Рафиковна килеп сыкты. Но Гөлнара Рафиковна бүген һөйләп тормас киләһе очрашуда. Чөнки безнең әле үзебезнең халкым һиңә әйтәм дигән юнәлештәр Мәрьям апайның үзе бар. Мәрьям апай яйлау буенча өстәп китер. Мәрьям апай, әйдәгез һүз һезгә. Азбира, рәхмәт. Азбира күп һөйләмәй. Яйлаудың күрһәтте ул безгә карап кына куя. Аның шунда карашым, кайткас күргән карап, Азбираһыма карап килеп сыкмай. Ата шәһәргә шул тиклем порядок. Әйе, ата шәһәргә бер төрле карай. Ата шәһәргә бер төрле карай.
Балаларға бір түрлі, башқаларға бір түрлі. Анда бүте ауылы ейлеуден сұлғап алынған. Мына шындай қыбық қанау. Шаммен дәмі қабыры ейлеу байтақ бетінде біздің тұқан тегіміз сеуді. Дөгіш бойында баштан қайды ол ейлеу. Ең тәуге ейлеуге истері кетеді. Дөгіш бойындағы халық сейіліп кетеді. Осында башқұрт сайырлайдар. Кімдер екен ол тек әйтерін бір сетілді. Башқұрт сайырлап отырады дейінде. Ишмұратов, Халеп Халфедіңіз өзі келді. Раул Бекбаев, район жетекшілері қыматлашып келіп, сол ейлеуге қыбығып қарап, бірін сәтін бойы қымаққа келіп берілдер. Мына сол замандан берлі әлі ейлеу бұд, осы қауылы іштеген саққа, онлайн ейлеу бұлтырғына болды бітейді. Біргіне балала ейлеуден қайтып кетмені. Шуға мына мәруі персайтынан үйдің құтлап шынайтын программа ұсынапта қылық һәм балаларды қылықтары ола. Бір балала қайтып кетмені, һәм республика ейлеуға сәдің әлбетте мәктеп янында болғаш андай проблема жоқ. Республика ейлеуіне келген сақта балалар қайғы бірегеде бәлкі іштарға тұру келер. Балалар тәуекені ғағыда қайтарып дей башлай. Шамын алырға айтам. Қайтырғығы. Тек мен әбі бірін қайтармайын. Мына бір авданан машина хүлешті. Мына автобус бүті кімнің қайтқығы келе қайтып кетір. Бір авда түйді әрі. Бір авданан ғын төде балалар жоқ бұла. Бір әлі қайтам демей. Бүті әлі ейлеудің Бөхітіне сұмала қояды. Сол, ғыннан балалардың іш болмауына шүкір артабанда сойғылын зейлеуде іш болған екен, тегіл айтқандар екен, бұл айтқандар екен деген бір бүлді болғаны, байтақты тұқан тегені сеудан берлі байтағы істеп біледі. Демек, балалар тұлғызса осы зейлеуге сұмы. Олар да неме қыбық қындыра. Әлбетте оларды мәрәй бір қыбық қындыра. Шылай бекестірі. Мәрәй балаларды бір қыбық қындыра. Хатта ғынға хабан той уақытында бір хабан тойға түрлі жарыстар қоялы бекенде. Ат ярышы, адағы төбе талсылы қатыланып ярысалар бекенде. Шынан уғатыл, арқа тартыс, қалақа жұмырқа халып дейгіріл, тұқ мұнан дейгіріл, түрлі сонда ярыстар белгілеген сақта, балалар бүтін әлі барып сират алып кетті. Çünkü bularga bere işlerge gerek köbürek edip. Mereyge eyberdi, ben ıslah ettim. Her kimden ödenin sistemi elbette, lakin bizlik Respublika geliyor da şulay koyulgan. Birer buna kisa kurhattim bütün mereyden koğudun. Şunda birer merey, bala eydik, 50 bala eyken 50 mereyde biz un tipi adamı. Hem Babaktan bala şu un tip yapılgan mereyge almastıra. Üzerine bir tip yapılgan, iki tip yapılgan neyse mereyge herhalde sol un mereyge o şu unga almastırmalar. Un ne işi gerek? Un temtimga. Temtimga. Çünkü her birine bir işkine etip temtim halavı yuğaya kahibir ballar bütün bereyin şul temtim alığa halala başkalarga kalmayda koyaydı. Ama 50 balayken 50 böyle geçseydim hem her birine un merey. Kalga değil de baladın adı 60 merey yıladı, 50 merey yıladı. Biz üstelerde ey bir bölüp alalım. En yukarı merey yığanların üstele ayırım. Anda yanıp koyan bakayım 50'den 60'ta tekir merey. Şundan 40'tan 50'ye tekir merey. 30'dan 40'a tekir merey. Başatı üstelerde yanıp koyalım da hem eybirde halamız. Eybirde koyan alalım. Eybirde kadar da yakın dağıya ayın eybirde ya kalağa varıp
Шепа 25, шепа 39 деген магазинға идерді де, шунан балаларға қызық болған әйбердер алып. Бигрәк балалар ярата, кубик, рубиктар ярата. Футбол туптары, волейбол туптары, мына шундай әйбердер алып ербіндегі. Мына бұны бүгін мәрәй. Мәрәйдің тағы бір үдінсәлігі бар. Балалар түрлі болады дейінді. Мәрәйдің bir kıtadan ikinci kıtaya küstəbi sıraqlar olar. Şunun üçün ben her bala deysə mərəy alğan, şunu yuvadıb qoyarım. Şadı hunqı gündə bala, ben 10 mərəy yeyğaydım abda, yaki 50 mərəy yeyğabım, bana benim mərəyim gitmedi, ben üstə birarım. Qarayıda isim etdi, sınavda 50 mərəy yeyğamayken. Şuğa ben balanı mahrum etmeyip, lise mərəyiğanı her tərbiyəsi, her eydəsi ödey yoda barıdır. Ama mərəy sistemi şu an yanımda eskira gemində etib gitti, Marwa Bersaytımdalı etdi, gemində bir haldık YouTube'da, şuna indigin meken YouTube kanalda. Ama şu tiklen bay materyal aldık biz. Hidamı yeyle ve faydalarına Allah'a. Kürhet Allah'a. Yağmurlu günleri oturgan sakta şul ada kürhetip ballarga. Anda dindeki de hüner üretilmegen. Anda kinolar var. Anda dinli kiyim turağındalar. Tüp materyal herhalde bir 50 saatlik materyal hem gün hayırlı hala var. Şuna YouTube kanalda hiç faydalanmadan. Neden hatta öyle dikkat ediyorsun. Başkurt dünyası tip ata etnik tipte öyle gayret. Şunu ülke yankırağı kıyısı bulup Yabayın neydi? Sol Meryem Burakay'da tipkine koydu. YouTube kanal Meryem Burakay'da tipkine iyilerim. Sen bana haber Ural Vatan. Epasanın üçüncü yönelişçiliğinde dedim il emnihen yerge kümmekke degen yöneliş. O il emnihen yerge kümmekke degen o maddi baylık tağına bağılmayı. O ruhi baylık kala. O bigrekte değil yardımına, kutlauğa, her halde buna balanı sakkına hüzmünende kutlap, gününün üstlerip yivergen. Şuğa ballarga eyti, bana bilgen eydirin biz yeşirde. Bana o hırtırak bile. Hin adama yarışma, hin seb uyat, ondala itkeşindene uydumda seblenip git, hem konkursta evrilerken, birge evrilerine gittik. Nasıl da bir ne oldu dedim, Başkırtistan Adiyalar degen konkurs bulavettiniz yıl hayır, onda liderga berile premiye, Grand Prix. Hem liderler köbeyip gitti, biz asıl liderde, asıl uyuşturu cihetinden ustana hayla olsun, tegilerdi uydara yarıştıra başladı. Uydara yarıştıra neyse, Eydemede bütün oluşunda zalda oturgan kolektifte beylik. Yekli tegiler, bulay. Şurada benim Zaynedinov oldu. Elleri Zaynedin. O udigine tugun bütün yargam etip alıp tekeriz. Edemeye yargam etip. Uyuşturuşurga yargam etip tekeriz. Hem onu verilmene yuvaltmadan. Kere hiç ödüm kurhat tegine. Buna şunu ballarga ağlatayır. Halkta hüd var be. Asık uska bol ineti. Asık uska. Usum asık mı? Hem başkalarına da bireyim mi? Hem usum olsa yadılıp asılayken onun uğruna mutlak ile. Bin değer bedeli İran'ı bitmeden his var. Belki galimler İran'ı bütele, öte asık bitmelerini de bilmeyin. Tabiatta bin değer his var.
Bir tiklem kudret yaxşılık işleyin. Şul tiklem yaxşılık senin özüne kaytar. Kulga nur var. Kişinin uyunda nur var. Mesela bana bir yaxşılık işleyken, ben bir her vakit itimde tutam. Hem kuyaldıma kiltirip oğa rahmet etip vereyim. Hem şu kuyaldıma kiltirgen sakta, rahmet etken sakta oğa barıp etken nasıl. Ballarga ben buna şunu öğreteyim. Kim köngüllü bulunur? Var köngüllü bulmağı, var köngüllü uyduna sığyan gana işler. Bir-birine de toyu öğreneyim. Buna Ural Batarı epasında Ural Batarı yer şişme havun esip urklav alıp Ülülerde terilden tegen vakitinde bir fark gelip sağa vetildi. Ben bir kadar yer şişmeden havun alam da bite Ülülerde terilden tegen maksat bilen kilevetinde şuna fark gelir. Ben çok zamanda gördüm. Türlü zamanda gördüm. Bana şu vakitte ihtibar itirheket ol demeti hiç bir toymağa vakit kıla gördüm. Bana ulanı şu tikim korkunuz eyte kişi bir toymay. Bana öyle ben şu kompüterga katlanıp, şu telefonlarga tutuş meküpten gidip, bir-birini de toymav degen zamanға ayak batarın eydegin bana ballardı, o şu efektten yolup alıp kalayır. Elek toyu degen küs şu dedim kösleyi bana işlerdi, eşederdi, onların telefonu yok idi. Toyu bile tırgayırlar. Al yettegi namına balama birine bulgan diken, buna benim irin senste, buna menitegi irin senste, bıl irin sense, tarta, kuyun tarta, hadir bit onday eyber yok. Elle gayra buna, ben uydumdan bir misal aytam, işi gekildiğinde, bala bitirirde, birinci bala tuğas, şan, İrtege hemen kaytayım, benim üyüm deniler buldu ki. Benim tuşum senseti. Benim hun yak tuşum sense. Un yak tuşum sense beni uyuz balamaların nema bulurum ki. Bu hun yak tuşum sense vakit bir tuğanama nema oldu. Şanı etem tuktaşları sultanatı bileyim. Şanı gitme miliçyalaştayım olsak da telefonlar birak bitinde. Redaksiyona gitmeye sultanatı etem gitme nema oldu. Bakın benim uyga konaklar kelgende yoklarga kalganlar hem tünde balanın baymahı beyiz başında timirge düşüp yes sağıp bana şol balaga yetteydi. Bana eşeğinden toyuğu bana bu itkitmeleydir ben bütemedim nasıl toyuğu tüşkürüp tüşüreyim. Eğer bana şol toyuğu digen kıştı ben udiribdele kaytarayım. Dur kışın. Hem ballarga da gör-beregide anlap öğrenmeli. Ata eşeğde anlap öğrenmeli. Ülkelerde anlap öğrenmeli. Hedaların tüyüne kararım. Hedaların kuluna kararım. Hem anlap öğrenmeli. Hem yakşı hüddeti cellemeyi. Buna ben tağı bir misal keltirem. Bütegide Bilahıdır bir şart yarısı, ağaylıklarında beklendi dedim, Muhammed Yanag'a kadakmayız, hiç gitmeli yerlerini, ama yapıdın var, ise gitip tanılanlarında. Buna şu Muhammed Yanag'a tarafında Zağır'a vardım, yani ağılına, şunda ölümün turmuşun hile bultardı, hem ata eşelerin kulak dip, kılgansakta, bunlar az yaşanıktı. 10 yaşında iki belekegine kustumda oturkan da sanağatı Kur'an boylap gidip aran. Kim bir hemek ekmek verirken, kim bir alıp İslam katık bazalı esirip verirken, Kur'an boylap gidip aran.
bir insan bala yürüp sağ, kulak balahu degen. Xabar uyan deydi. Ol kulak degen hüd şultuklen nasar hüdmeken. Neşep ne kulak balahu degettiler eken. Benim atayım şulay nasar mıken deyip uylap ketip barayım de ilay bir ağay kelip çıktılar. Balaylar kili giderler. Bal balaga başka ol hüdme eyte turgada olmahın. Ol ata balahu degettiler. Şol ata balahu degen hüd benim kuvvetimde şol teklemle üstürtüler. Şol günden başlap ben ata balahu bulgaç demek benim atayım 40 kişi olmagan degen toyğum bilen ödemdir kanatlarında geyipler. Bana ballarga bir Ceylan tarafındagıda yaşap tüşeride giderek gelir. Çünkü bugünkü günde terbiye dersleri yok, turmuş sabakların indi yamarlap koydular. Uyda ata yaşayabilirim, vakıtı yok, öyle şeyler ayırım diye şey. Benim nasıl yeğlevde bir kutlama biri olabilir. Hem o yeğlevde ballarımla işleyip, onlarda yılı duygu kaldırayım. Şuğa bana üçüncü ilerleştirdim. İl öndihen yerde kılmekte degen akçarağına kağılmayın. Elbette biz ülkenlerle işleyen sakta kıvrak maddi yardım etüsülerde baydarga müracaat etev hakkında kıvrak ilenik emne ballarda olu yönelişte. İdara bölüsüler. İdarini bilgen bilimlerin, bilgen hünerlerin ikisi balaga ürettiği tarafında. Buna bir Ceylevde, ziyan sorarlar Ceylevde, uğatış bara. Şurada bir balay cümle tutamay, evet yarıştığında, bere işin yarış. Şurada 2-0 bala geldiler, buna uşlatıp atınanı. Uşlatıp atınanı, tıptigi balaga üretti. Buna uşunday terbiye, mektebi ütüp kaytalar ballar. Ben ülkenden eklemekinde, bizim Ceylan negirinde, bizim bağlar başında köyü yatıp, ben milletimizi tutlay alırım. Evlenleri, İfile mesela, başka kalalarda, bağların ikinci milletten mesela, başlık mektebine bir yatırıp sıktırırlar. Onda tertip vardır. Hem ısınat da şulay. Elige bir, Uydurduğun edepte, uydurduğun terbiyeni, uydurduğun tertipte unutmagandır, yoğaltmagandır. Şu yoğaltmagan çakta bedeni birleştirip kalırga değiştir. Şunun için buna Ceylevde ve de şu Ural Vatar eposu negidinde terbiyeni koyacaklar. Halkın hidayasını ettiğin kitapta mutlak okurga tarafına eskereyken biz ülkenlerle okuyorduk. Sınıfta meyanda mümkün fikrin javayrağı etip oğlatırga tırıştım Ural Vatar eposun gitmek kehin. Çünkü ama ekiye tırmak etip okulalılık eder. Onda ilk kütleli terbiye mekteri verildi. Ben de ayırım yargamın. Kahkaha ulu nesik terbiyeli. Yendirdi ulu nesik terbiyeli. Uldarım iki ulu nesik terbiyeli. Ayhalıdı nesik terbiyelegenler. Samra kızların nesik terbiyeli. Nasıl terbiye cemahına tuttagan sakta buna suatı her birinin ayırıp yargamın. Kahkahanın terbiyesi. Zarkın nesik terbiyeli. Yılan tonunda köyü var. Demek yılan hulku, yılan hulkuna üye bul degen hükmetinde. Sanırım bulandı eğer yutanayım, kim bulurga tilhen şulay bulur. Kim matur jigit de bulur. Kim tigile bulur, bul da bulur. Buna bul kahkaha, ulun, kaylege, yuhaga, aldauga, türlü tüske idirde üretti. Buna şurada terbiyelerde ayrım tutup gittim. Net ihtibarından okudu. Şurada dil tarafında şulay degen. Zarkın atahının batşalığın
жеңерге, құралып, жеңіп алырға үйретті. Байлық бір хәлі алданма, хәлі қырғалы алданма, педаның тербейін құрады. Мына, демек біз телебізді хақларға тейіз. Бұл 5000 жыл елік әйтілген пекер мұна, телбі хақларға тейізді. Шыны үшін жерлерге, телбіздің байлығына нық ехтибар етейік. Мына юғалған мақалдарды үзлейін дейді тәшкері. Рахмат. Юғалған мақалдар, юғалған әкиеттер, юғалған хүздер, бұна әлі біздің үлесейдер мәктәбі түркімі бар, бик матур етіп алып бара, тәнжіне құтымына. Теләхәге енегі бәнді. Анда күн хайын бірлісе хүздер алып. Ошы хүздер дейсік аңлайған. Ama anlatma neyse. Köyün hayat üniversitelerde yanığı üstettim efendim. Şartıp eli bir üniversitelerde şartıp üreterim. Çünkü benim kadar üçüncü bulun bir kaldı. Şun rahmet edin bir ihtibarlardır. Ama hıraldar bulhunlar ol. Var o hıraldar biri. Meryem apay. Mana olpamışı oyunları var bitinde bu yeylöde bizden. Şu oyunlarda eğer Şaymuratov oyunları tip olğan nime bulur iken? Bigeybet bulur. Allah'ım. Şaymuratov oyunları neysin degende Şaymuratов'tың tigi eli Giroy России degen isimde birildi. Şundan bollarga yakınırak ol bizden. Şaymuratov. Elle şulay tip olayım miken? Allah'ım. Biz Азбира Магаровна өзіңіз әйттіңіз бетенді мұна. Бұл программа шулай етіп құрылған, бұл республика кемелінде өткерілі тұрған. Әхіз орында өткерәхеген. Өзіңіздің орындағы мәғлуматтарды еғіл. Ана Мәрем апай айтабет, мәқалдарды, ердарды, әкиеттерді. Бұна біз бетенді Башқұртстан анелары конкурсында шуна келгені әйтіп кемдер қатнашқан біле бетенді. Онда тек өзіңіздің ерліктен сыққан мәғлуматтарға тоянып, материалдарға торанып ішлейбіз бейт. Шул? Баланың көңіліне жақын әйбірлерді алырға тұрады. Көңіліне жақын шыны. Рахмет. Яра, зор рахмет. Рахмет сәрге зор ет. Икәнлікті хаулықта сұрашайық. Қыраударыңызды күтіп қалабыз. Рахмет зор ет. Рахмет. Сәйсірге келейік. Ярай. Осыпына келерміз сәйсі әкелі. Әйеха, сәйсі. Қойғырып, толқыннаны болдырға сәйсі әкеліп кетті. Ярай, үсә тау. Тау болығы, рахмет. Тау болығы.